Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Aap, Inussivimut uteqqippugut, tassa maannakkut piareerluinnarput unammissuseq tulliit, tassa angutini Norsaq HC Aasianneersut aammalu Nuuk Nuummeersut. Ippassaq uku unammigamik Nuuk SAK-mut måli marluk ajugaanikuuvoq, taavalu Norsaq HC GSS-imut måli qulinik ajorsarlutik, kisianni una unammineq soorlu allatut isikkoqarsinnaassasoq. Tassa pissanganarpoq. Naligeeriaannaapput. Norsaq ippassaq immaqa immikkoortup aappaani imminnut aatsaat nassaaripajaaramik uku NÛK-p assersuinerminni ungasittarnerat sukkasuukasiugami soorlu atorluarsinnaassagunarpoq. Taamaappoq. Tassa ippassaq Norsaq immikkoortoq siullermi aallartippiarpasinngivittumik aatsaat unamminnaajartulersoq arsartarnersi atiartorpasillugu. Takussuarput. Nuummiut nuannissagunarsipput. Takusinnaavarput tassa. Imminnut ungasittarami Nuummiut. Ikioqatigiinnerusariaqassapput forsvarimi. Suu. Norsaq HC-rmiut sukkagamik sanimut nikeriallaqqillit. Suu, tassa takuarput. Siulleq isertitaq Inuujuk Ostermann Søholmimik isertinneqarpoq. 16-0-lutik Norsaq HC aallartipput. Tassa Nuup arsartuini, kanna Norsaq arsartuini sorleruna nummer 2-jun mianersoqqussummik nittaavigineqartoq ila. Nummer 2, Ole Jakobsen mianersoqqussummik nittaavigineqartoq. Tassa Nuup arsartuini silataaninngaanniit Gustav Ostermann isaatitsillualaavittarpoq. Tassa Norsarmiit taanna alaatit tassami immikkut eqqimaffiginiagassarissavaat isaatitsisippallaassanngikkunikkit. Tassa Inuujuk pilikkatersortitsissagunarpoq sorleruna. Jørgen Madsen, Jørgen Madsen. Aap. Nuup arsartuini. Imminnut ungasittarami Nuummiut assersuisui taamaammat sukkasuukasiullutillu Norsarmiut ajornartorsioqattaariaannaapput. Tassa aajuku pulaniaqattaarput. Nuup assersuisuni aalipaaraq isuani sinikkami takunngitsooramik Norsaq HC-mi illuatungaaniit David Brandt tunineqariarami tunisilluarnini iluatsilluarlugu aamma isertippaa. Nuummiut arlaatigut assersuinerminni allannguisariaqarunaraluarput. Tassami uku ila angivallaannginnami avataaniillu. Ulorianannginnerullutik pulanerminngaanniit. Tassa ippassaq GSS-ikkormiut, ai, målmand selvmålertoorpoq. Nummer 12. Norsami. Nukitsoq Søholm. Nuummiut tulattuugunik immaqa forsvarimi unitsinnerusinnaagunaraluarpaat. Suu, GSS-ermiut ippassaq Norsamooramik tulaqqallutik assersuigamik iluatsisimaarpaa taanna. Norsaq arsartui angivallaannginnamik. Taamaasillutik silataaninngaanniit isertitseriarnissartik ajornartorsiutigisaqattaaramikku. Norsarmiut iluatsingajavikkaluarpaat. Finni, Tommy, oqaloqatigiviuk? Aap, tassa naatsorsuutigivara aamma massakkut takoreerparput allaanerusumik aallartissallutik arsartut allaanerusut ippassaq. Aloqqiullugu atussallugit. Nuup arsartuini nummer 10, Gustav Ostermann Egede, tassa Sassarterfiginngikkaanni, suu, arsaq tamatigut aappi isertarpoq. Pissingaatsiartarami. Aamma Tommy tassa eqqaavaa ippassaq immikkoortoq siulleq ingammik aallartinngitsuuguttamik. Massakkut iluatsinneruniarsariniarlugu aamma Nuummiut oqarpoq. Una unammineq immaqa tassami favoritsiunngillanngooq. Atorluarniarpaanngooq ippassaq aallartilluarnertik, tassami ilaqqilaarlugu, aap, atorsinnaasaminnik. Arsaq siulliuffigaat Norsaq HC-miut. Sukkasuukasiugami tassa ukua. Inuujuk aportaavoq. Ilunngialluinnarput. Utsiaq Bjerge. Inuk Ostermann Sørensenimut. Tassa Nuummiut isumaqatigiissimarpasipput. Qissillutik saassussinitik. Aallarnertassallugit taavalu soorlu massakkut takusinnaavugut isumaqatigiissutinik taakku aftalinik ingerlanniarlugit. Aapili sissuertariaqassaaq aajunami mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Norsaq HC arsartuini nummer 17, Aapili Frederiksen. Assersuinermi isertinneqartarpoq Aapili. Nukittuulaakasiugami aamma. Nukittuulaakasiugami. Nuummiut arlaatigut siuertinnagu assersuinermi inissittariaqassavaat takusinnaavarput aamma. Gustav Ostermann Egede siuarfigineqannginnami. Aamma iserteqqippaa. Kuutaap isertitaa. Aappassaa. Pingajuat. Pingajuat. Aap. Nuuk pingasoraartippaa. Tassa Nuuk siuaraluttuinnassapput taamaasilluni Norsaq HC-kkut immikkut iliuuseqarfigisariaqassavaat Gustav Ostermann Egede. Uku silataaniittui isertitseriartartui Gustavullu ulorianartiginnginnami. Tamatumuuna Aalipaaraq eqqumavoq. Ai! Soorlualaarukkaluarpaa Norsaq HC-mi nummer 10. Aqqalu Sandgren. Aqqalu ippassaq aamma unamminermi isaatitsillualaavippoq ilaa. Suu. Arlaleraarpoq. Nuuk eqqissivillutik tunioraaterujoorput. Immaqa unammineq sioqqullugu uku ippassaq forsvari isiginnaarsimassagamikku Nuummiut suut isumaqatigiissutitik tulluarnerunersut. Sinaanut ingerlateqqissimasuuniuk. Tassa. Jørgen Madsenip periarfissangaatsiaasagaluarpoq. Aamma aasiit. Aamma tassa. Målmandertik taarsilerpaat kisianni aamma immaqa forsvarimi arlaatigut. Allannguisariaqaraluarput. Suu, siuarfiginerulaartarlugu. Kuuta unitsissagunikkit. Kuuta qangatangaatsiartarami. Suu, taamaalilluni målimi sukkulluunniit inississinnaagamikku målmand takoreerlugu qanoq iliornersoq. Aap, aqqaluillugu tassa. Toqqani tassani assersuisut Nuummi ikiuunnerusussaagaluarput. Jørgen Madsenip meterippaaluit paarisussaagamiuk ikiorneqarnani. Taamaasilluni Aqqalu Sandgren Norsaq HC pingasoraartillugu isertitsivoq. Aamma ukulliuna asserteqqasumik tunniuteriaraluaramiuk. Ersikkami tunniuterianngikkaali tunniutileraa. Takanna Norsaq HC eqqissivillutik tunioraaterujoorput. Minutsit 10 iluat ingerlareerput. Norsaq HC pingasoqaqqapput, Nuuk sisamat. Inissillualaavillugu arsaq Arpulu Sandgreen Norsaq HC unammisut naligiissilerlugit aappassaanik isertitsivoq. Kusanartorujussuarmik isertippaa. Suu, tassa Nuummiut taanna ajornartorsiutigamikku forsvarit taamatut inisseqqatillugit ikiortissaqarneq ajoramik. Aap. Saneqqutsingajaagaangamik. Taanna Norsaq HC atorluarsinnaasaa. Tassa isertitsisarneq pingaaruteqarpoq kisianni iligiit assersuisuginnerpaat imminut suleqatigiilluarsinnaanerpaat tassa ajugaasartuupput taakku. Arraa! Ala, ai! Aana anillalluni. Målmand kukkugami. Nuuk taamaasilluni arsaq. Arsamik tigumminneqqilerpoq. Jørgen Madsen. Sinaani tunniuteriaraluakkani iluatsinnginnaa. Norsaq HC siuarnissaminut periarfissaqaraluarpoq. Titarneq killinganiittoq, nummer 7, Simon Thorleifsen, piareersimanngitsoorami. 4-4, minutsit aqqanilingajaat ingerlareerput. Nuuk arsamik tunioraaterujoorpoq. Put, arsamik tunioraaterujoorput. Aputsiaq Bjerre alluarpallaangajaavilluni illooqqaminut Jørgen Madsenimut. Norsaq HC. Takanna. Ippassaq GSS-imi unamminermini Muusaaranguaq isersimaqqaartikkaluarpaat aqutsisuutillugu. Ullumikkut Muusaaranguaq iserteqqaarneqanngilaq. Nukaali Inuujuk Ostermann Søholm qeqqani aqutsisut inisseqqaarpaat. Suu, tassa malunnarpoq aamma immaqa Muusa sungiusaqataarpiarnikuunnginnami. Immaqa ukua sungiusaqatigiinnikut misilinniarlugit. Ja. Sungiusaasuat som taamatut aallartitseqqaarpai. Aamma siornaakkinni baanimi Norsaq HC arsartuinnaq pilikatsitsilluataavittartoq Mikkel Ostermann. Suli iserpianngilaq. Immaqa aamma naluara ukioq manna immaqa assammik arsaqataappiarsimagunannginnami. Nuuk 3 metertussaassapput. Naa, straffe, 3 meter. Straffemik, naa, 3 meter. Aliiffiuvoq unamminerup aallartinnera assut minutsit 12 tamarmik sisamaqaqqapput. Qularnanngilaq mumereerneq kingorna taamatut naligiiginnassaginik unammineq sakkortusingaatsiassasoq. Taanna ukillinganut. Utaap Gustav Ostermann Egede, Henrik Kreutzmann, kanillualaavippaa. Nuuk tallimaartillugu. Norsaq HC sisamaartut. Saama Norsarmiut uku taamatut Nuummiut assersuineranni immaqa sinaaniittut fløjimiittut avukarnertittarunikkit. Tassa ilumut. Periarfissaasinnaavoq annertuumik. Ai. Tassa overgangertartuugunik ilaammak, periarfissanik ulikkaaraluarami, putunik ulikkaaraluarami, taava silataaninngaanniit taakku overgangertut tunisinnaasuugunikkit aamma iluatsittarsinnaagaluarpaat. Nuummi Jørgen Madsen anillassimavoq. Erik Saakov iserluni. Kuutak. Ai. Allaannarlu. Norsaq HC arsaq tiguarlugu. Ai, uniungaatsiarpaa Ole Jakobsen. Periarfissangaatsiaq. Niortuulaarpaa assut taakku sinaaniittui sukkasaaramik Norsaq HC. Suu. Aamma Nuup annaagaangaagut. Siuapalluttarput. Suu, periarfissanik pissarsiarsinnaapput Norsaq HC. Kutak. Assartillualaavik. Suu, takoramikku måleriarniarpoq. Pissaqatigilluaramikku. Takusinnaavarput Nuummiut saassussinerit tamapajaamik arlaannik isumaqatigiissummik aallartittarput. Ai, Naak silataani anillakkami feltip iluaninngaanniit arsaq tigulerlugu. Assut taanna atorluartarpaa Kutak Hinnarillu. Iluatsittarpaa arlaleriaq. Unammisut naligiissilerlugit Norsaq HC, Simon Thorleifsen isertitsivoq. Tunuatungaani inissaqarluarami. Taamatut siuaqqatillugit forsvarit arlallit taamaammat aamma Norsaq taanna atoqattaarsinnaavaa stregimut tunniuttarlugu. Tassa. Putun ulikkaarpoq. Minut 15. Unammisut taama tallimaarput. Apoq. Taava najaavikkunaraluarpoq. Iserpoq. Ivik Saargaard. Nuuk arfinileqartippaa. Nummer 11, Ivik Saargaard. Norsaq HC arsarnertut allanngortippaat. Suu, immaqa una, arsaq arfineq-marlunngortillugu streg marluk målmandertik anisikkallarlugu. Aap. Taamaalillutik Nuummiut tulattariaqarlutik. Periarfissamik. Mål. Nuup målimiittuata takunngitsoorunarami Norsaq HC målia inoqanngitsoq. Isertitseriarsinnaagaluarpoq. Taamaasilluni isertitsisinnaakuttooraluarluni. Nuuk. Takanna eqqissivillutik tuneraatigiuarput. Kuutak, Kuutak. Ai. Ala. Aputsiaq Bjerg. Torrallavillugu. Torrallavillugu. Ilumut. Isertippaa. Aamma arsaq inissikkami. Suu. Skruerlugu assut. Kusanarpoq. Inuit. Angivallaanngitsunnguugaluarluni, sukkagami aamma. Aap, teknikkiillunilu. Takanna Tom Ostermann Søholm. Norsaq HC sungiusaasuat team timeoutimik tunniussivoq. Saalaassavarput qanoq oqaaseqarnersoq. Anivutit, anivusi, silataaniit pingasut, Kuutak isersimaannarpoq. Aap. Taava pausilaassuit. Ajunngilaq. Ai, takuuk. Forsvarimi una ajornartorsiutigilaarissi, unittarassi dommeri siggarnissaata tungaanut paariinnassavarput. Saassussinermi siumut sassi suli atussavarput. Ila. Siumunnguaq isertassuutit. Siumut sassi aamma Inuup anisassooq. Aa, Inuup aneqqavoq. Aana Taavi. Aa, Mikkili anisassoq isumaqatigereernikuuvoq. Ai. Hej! Iluatsinnaagassasi ukua. Uli. Nertinerusumik taktiskimik. Ja. Uku, aaqqissutissanik. Forsvarimi. iperiartarnerit taakku iluarsiniarlugit. Aamma immaqa taarsiiniarnerulluni. Takanna takusinnaavarput Musa isersimavoq. Aamma Aqqa Nuka. Aqqa Nuka aamma isersimavoq. Taakku silataaniittut. Suu, taava aamma titarnermiittua. Mikkeli aamma isersimavoq. Taakku silataaniittut tamaasa taarserneq. Suu. Kisianni aamma eqqaavaa tassa arfineq-marluk saassussisartut suli atuinnassallugit siumuissassat takusinnaavagut. Nuup aamma taanna atorluariaannaavaa. Suu, tassa målmandeqannginnami. Ja. Sukkasuumik saassussillutik. Ala. Måleriarniarit, mål ineqanngillat. Tassami. Atorluarpaalu Gustav Ostermann. Tassa suli iluatsinngilaa taamatut arfineq-marlunnik saassussilerlutik arsarnertik Norsaq HC immaqa piumavallaartuulaarlutik. Ilimanaq tassa Norsaq, tassa paarlaannerlussimagamik. Ilaa, naa, immaqa naamik, Tommy immaqa oqaaseqarpallaalaarsimagami mianersoqqussaamik nittaavigineq. Norsaq HC-kkut isertitsiniartarmata saassussigaangami målip tungaanut piummartusarnermik. Suu. Arsaq ingerlateqqaarneq ajoramik taamaattumik periarfissat anginerit utaqqeqqaarnagit måleriajaartarnermik taamaattumik amerlanerpaartarujussuartik iluatsitsinngitsoortarput. Suu, tassa immaqa maannamut assigiinngissutaat taanna annerpaaq Nuummiut arsinnaavut pisorujoorlutik chance utaqqerujoortarpaat. Tassa eqqissiivik soorlu takusinnaavarput aakka Nuummiut tunioraaterujoorput. Jørgen Madsen iluatsillugulumi. Nuuk qulingiluaartippaa Norsaq HC tallimaraartoq. Yes. David Brandt. Kristen Rossen Bjørn eqqissiivilluni uterami. Aap. Assersuinani. Tassa Norsaq katatsikkaluttuinnassanngikkunik angummatissaguni aamma periarfissaq atorluartariaqaramik takkuttut. Kuutak. Taman Egede arfinilissaanut isertitsilluni Nuuk quleraartippaat. Tassa Norsaq. Uanga isumaqarpunga Norsaq angummanniassaguni. Imaluunniit Nuuk unikaallatsissaguni. Kuutak, Nuuk arsartuini Kuutak nummer 10. Suu. Arlaatigut immikkut iliuuseqarfigisariaqaat, Kuutak aajuna arfinileraarpoq Nuuk qulinik isertitsigami. Joo, tassa, uku saassussinermi isumaqatigiissutaat amerlasuut Kuutammut sanaajugamik. Aap. Kuutak måleriarnissaanut avataaninngaanniit taakku aamma atorluaramikkit. Norsaq qanilliallannissaminut periarfissaqalerpoq. Oj. Qanuka appakaanniartoq. Tarneqarmat 3 meter. Takussavarput massakkut utaqqimaassanersut. Chance annerit utaqqillugit. Aap, tassa aana. Aap. Mikkilip Musa aallareersoq tunigamiuk isertitseriaannanngortillugu. Taamaalilluni Musa målit tamaat immaqa isertitserfigisinaallugu sinaanut inissiinnarpaa. Aap. Tassa taamatut arsaq ingerlateqattaarsinnaasuugunik tassa. Suu, periarfissanik annertuunik pissarsinnaapput. Ivik, Kuutak. Jørgen Madsen. Soorlumi minutsinni marlunni. Aap. Nummer 4. David Brandt. David Brandt. Anisitaassasoq aappi. Takussaagut. Nuummiut arlaannik taamatut unammisatik ikinnerutillugit isumaqatigiissuteqarnersut. Apoq. Taannuatsiarunaraluarpoq. Suu. Ivik Saakov. Aappassaa isertitsilluni Nuuk aqqanileраартиppaa. Norsakkormiut målimiittuminnut paarlaasimapput. Takanna isersimavoq Inukitsoq Søholm. Minutsit 22 aappassaa målmandertik taarserpaat. Aana ikinnerugamik atortagaat atorpaat. Ui. Musa. Mikkelimut. Aap, tunissutaallu aqqanuka. Ui. Aqqanukalu. Aap, 2 minutsimik kinguneqartussaassaaq. Inuk Ostermann Sørensen minutsini marlunni aamma anisitaavoq, aqqanuka ilummut appakaattoq. Uani ersinngilaq nusunnera imaluunniit ajunnera. Tamarmik tallimaannaagallarput. Arsartui. Sekundit 35 suli Norsaq HC tamakkernissaanut, taavalu Nuummiut minutsi 40 sekundillu suli. Saakov isertitseraluarpoq. Inukitsoq Søholmilli arsarluaraallugu. Inukitsoq arsarluaraangami tallerujussuaqattaartarami. Aakuku. Taanna takuarput Musap titarnerup killinganut. Tunniuttuaraavippaa Simon Thorleifsenimut. Nuummiut tassani arsaq qaninnerunnginnamikku stregiminngaanniit pillartipput. Aamma takusinnaavarput akanna. Kuutak Norsarmiut qanillivaat. Taamaalillutik Nuummiut Kuutak sinaanut inissillugu. Taanna killinganut. Taamaalillutik. Måli inoqannginnera iluatsillugu. Suu. Eqqissiivik. Nuummiut kukkuluttoqattaaramik. Aap, akisunaalerpaat. Måli nikingassaq ataasiinnanngorpoq. Suu. 10-11. Streg tikitseqqasoq tunniunneqaraluarami. Tassa arsaq sulitinnagu nammineq arsaq ingerlallugu Jørgen Madsen pulaniarsarigami. Aap. Taamaasilluni frikastipput Nuummiut. Ivik Saakov anivoq, Inuk Søholm iseqqilluni. Nuummiut arsartuut tamakkeqqipput. Kuutak anillaqqippoq kisianni Kuutak. Tunniutiinnartussaagaluarpaa Kuutammut. Aap. Måleriartarnani. Tassa soorluuna Norsaq HC-p immikkut paarsilernini immaqa iluatsissarpasikkaa. Suu. Tassa. Nuup isaatitsisua Gustav Ostermann Egede immikkut paarileqqagamikku massakkut. Aap, ai. Toqqassaagassuulaarnana. Uani kingullermi atorluartagartik. Angajuata nukani. Takoreernikuussagaluarpaat Nuummiut taamatut iliortarnerat eqeersimaarfiginerullugulu takusinnaavarput uani. Hey, drenge, nu tager vi det lige stille og roligt igen, ikke? Vi kommer ud. Nu går de frem, så vi går ned og spiller 7 mod 6. 7 mod 6. Så, hvad hedder det? Abu går ind på stregen. Jeg løber ud. Du løber ud? Ja. Der, der. Der, der. Nej, Nuka løber ud. Nuka løber ud. Og ellers så er det højre fløj, Akker. Hvis han skyder, så løber du ud. Okay? Nuka. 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 Okay? Vi skal have masser af bevægelse i. Og så bare tage det helt stille og roligt, ikke? Helt roligt. Hey, kom nu, hey! Tassa uani taamatut siuarnerani eqqaavaa sungiusaasuata Torkild målmand anisillugu saassussisut arfineq-marlunngortillugit taamaalillutik Norsakkut siuaqqasinnaajunnaartillugit. Takussuarput qanoq iluatsissaneraat. Norsakkormiut sukkaqigamik Nuuk arsaq pinngitsoornani isertittariaqassavaat tamatigut. Taamaakkami. Tassami aana. Aap, atorluarikatappaat. Tassa. Inuk Ostermann, Inuujuk Ostermann Søholm pingajussaanik isertitsilluni. Norsaq HC 12-eraartippaat. Tassa måleriartariaqaramik annaanagu chancemik tunissanngikkuni. Aap. Iluaquteqarlunilu ajoquteqarami taamatut arfineq-marlunnik. Taavalu. Arsaq. Aap. Aana periarfissangaatsiaq. Aamma målmand eqquinnarlugu. Nuuk arsartuini nummer 15. Chancerujorujussuaq. Suu. Aqqalunnguaq Rasmussenip atorluanngitsoorpaa. Minutsit pingasut. Aana. Aftale aamma taaq. Kuutammut tunniutiinnaavillugu. Kuutammut tunniussillulaavillugu. Unammisut naligiiseqqilerpai. Tamarmik 12-erarput. Kuutaamut oqalasuukasiugami. Suu. Angujuminaattarami taamatut aallaraangat. Aamma. Aamma. Yes. Kuutak isertitseqqippoq. Nuuk taamaalilluni kinguaraluarluni siuaqqippoq. 13-12. Suu. Nuummut. Marloriaq Norsarmiut katakkamikku. Ja, kukkuluttorneq taamaasillugu. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit muminneq sioqqullugu amigaataapput. Nuup arsartuini nummer 10, Gustav Ostermann Egede anisinneqarallarpoq immaqa anersaartortilaarniarlugu. Suu, forsvarimi immaqa. Anisilaartarlugu saassussilerami isertittarlugu. Aamma arsartunik pingaaruteqaqigami Kuutak Nuummiuni. Suu. Taava unamminnaallu atorluassagaanni aamma pingaaruteqartoq 2 minutsinnguarlugu anersaartortilaassalluni. Unammisut naligiiseqqilerlugit Norsaq HC-mi nummer 9, Kuutak K. Olsen, isertitsivoq. Nuummiut arsartorisaa siorna Miki. Qanormaa, Miki Johnsen. Johnsen. Amigaatigeqqasilaarpaa aamma. Arlalinnik tassa siornamut naleqqiullugu amigaateqarami Nuummiut. Isinni taamaattumik siornarniit sakkukinnerulaarpoq. Kunuuti aamma massakkut siorna iligisaani Nagdlunguakkunniikkami. Aap. Taavalu aamma Bruno Sandgren. Taamatut aamma Nagdlunguamiilluni ukioq manna. Aap. Taamaakkaluartoq inuusuttut massakkut isersimasut aamma imaat unammilluaqaat. Suu. Mikkili minutsini marlunni anisinneqartussaassooq. Jørgen Madsen appakaanniartoq tunuani nutsuttoorami. Suu. Iluatigut tiuppasittooramiuk. Sekundit 45. Tamarmik 13-eraaqqapput. Ivik Saakov. Målmandi. Kuinnavillugu. Kuinnavillugu. Inukitsoq taamatut målerfigigaanni inituukasigami. Isertitsiffiginissaa ajornakusoorami. Norsaq HC-kkut målimiittortoq inisillugu massakkut arsartuut arfineq-marluk baanimiipput. Ja, sekundit 12. Taamaas. Sukkasuumik målersinnaagaluarput. Atorluanngitsooramikkit. Nuummiut isertitseriarsimasinnaagaluarput. Silitusaarnerulaarsimasuunik. Aap. Taamaattoq. Mumipput Norsaq HC 14-eraartik, Nuuk 13-eraartut, immikkoortup aappaa aallartilereerpat, maanngaanniit Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarpoq. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.